Pé scéal é, bhíos ag smaoineamh ar na guthanna, mar a dúirt mé. Agus is rudaí aite iad guthanna. Tuigeann sibh. Mar shampla, is dócha, agus sinn ag dul in aois, athraíonn an-chuid nithe. Titeann an ghruaig amach, ramhraíonn an bolg, agus imíonn an loinnir as na súile. Ach maireann an guth. Maireann glór an duine. Is chuir sé sin ag smaoineamh mé mar gheall ar an seanascéal Clann Lir. Fadó fadó, riamh ó shin, sular tháinig Naomh Pádraig go hÉirinn, bhí fear macánta ann agus sé an t-ainm a bhí air ná Lear. Anois, Lear bocht, tharla go bhfuair a bhean chéile bás agus bhí sé in ísle brí, le racht bróin. Thosaigh sé ag gol go géar is go goirt, ag snagaireacht is ag sileadh na ndeor go fras. Dia le m'anam, ar sé, nach díol trua mise. Tá mé céasta, cráite, clipithe ag crácamas an tsaoil. Ach tá Dia maith agus máthair mhaith aige, nó Dia láidir agam, leis. Agus más ea, bhí rí ann ag an am sin, ag an am úd, rí a bhí cairdiúil le Lear, rí darb ainm Bodhbh Dearg. Agus bhí trí iníon aige, triúr iníon, ba chóir dom a rá, sé sin, Aoibh, Aoife agus Ailbhe. Agus smaoinigh sé, sure, tabharfaidh mé duine de na hiníonacha dó. Agus ghlaoigh sé chuige an cailín ba shine. A Aoibh, a chailín, tabharfaidh mé tusa i do bhean chéile do Lear anois. Agus thug. Pósadh Aoibh agus Lear. Agus ba mhór an lúcháir a bhí ar Lear. Bhí áthas an domhain air, gliondar croí air, mar bhí Aoibh ar dhuine dos na mná ab fhearr dealbh agus déanamh in Éirinn. Go luath ina dhiaidh sin bhí ceathrar clainne acu. Triúr mac, Aodh, Conn agus Fiachra, agus iníon amháin darb ainm Fionnuala, gearrchaile géarchúiseach cliste a bhí inti. Agus an chlann uile, bhuel, bhíodar go sona sásta séanmhar, iad uile ar a sáimhín só, gan cíos cás ná cathú orthu. Ach ní mar a shíltear a bítear, faraor. Fuair Aoibh bocht bás. Agus arís eile bhí Lear in ísle brí le racht bróin, bhí sé ag gol go géar goirt, ag snagaireacht is ag sileadh na ndeor go fras. Dia le m'anam, ar sé, nach mise an díol trua! Táim ciaptha, cráite, clipithe ag crácamas an tsaoil. Agus cén fáth nach mbeadh, bhí a bhean caillte aige, arís, agus níos measa fós, bhí a pháistí gan mháthair. Ach tá Dia láidir agus máthair mhaith aige. Agus ar chloisint an scéil do Bhadhbh Dearg, dúirt sé, Caithfidh mé é a dhéanamh. Agus ghlaoigh sé chuige arís an dá iníon aige. Agus sé dúirt sé ná, A Aoife, tabharfaidh mé tusa anois i do bhean chéile do Lear. Agus thug. Pósadh Aoife agus Lear. Agus ba mhór an lúcháir a bhí air, gliondar ar a chroí, áthas an domhain air. Mar bhí Aoife ar dhuine dos na mnáibh ab fhearr dealbh agus déanamh in Éirinn. Agus arís eile, ba mhar an chlann uile go sona sásta séanmhar, ar a sáimhín só, gan cíos cás ná cathú orthu. Ach ní mar a shíltear a bítear, faraor géar. I dtosach báire bhí gach rud go breá. Bhí cion croí, gean agus grá ag Aoife do chlann Lir, dos na páistí uilig. Ach tar éis tamaill thug sí faoi deara go raibh cion croí, gean agus grá thar na bearta ag Lear dá pháistí agus cheap sí, sure níl aon mheas aige orm féin. Tháinig éad ar a croí. Éad uafásach. Chinn sí an muirear go léir, idir bhuachaillí agus cailíní, a mharú. Maróidh mé iad! Maróim iad uile! Ar ais nó ar éigean! Agus rinne. Ar shlí. Conas a rinne sí é? Seo mar a tharla. Rug sí na páistí léi lá amháin, ag ligint uirthi go raibh sí ag dul chuig dún an rí, sé sin, a seanathair. Ní raibh ann ach cur i gcéill. Ach gléasadh an carbad agus d'imigh siad leo. Cé go raibh leisce ar Fhionnuala, an gearrchaile géarchúiseach, thuig sí, thuig sí! Go raibh feall ar intinn ag Aoife. As go brách leo. Stop ná sos, stad ná staonadh ní dhearnadar gur thána siad chomh fada le Loch Dairbhreach. Ansin, stop an carbad. Leag Aoife a lámh ar chlaíomh. Ach ní ligfeadh a croí di an drochghníomh fuilteach fealltach a dhéanamh. Smaoinigh sí. Agus ghlaoigh sí chúithi na páistí. A bhuachaillí, a Fhionnuala, tá an lá meirbh, marbhánta, te go maith. Imígí faoi lúcháir ansin amach ar an loch ag snámh. Agus d'imigh siad leo. An raicleach. An maistín. Bean gan taise, gan trua, gan trócaire. Chomh luath is na páistí imithe amach ag snámh, chomh luath is a chuala sí an lupadán lapadán san uisce, Thóg sí amach slaitín draíochta agus bhuail sí craiceann nó barr a fhliuch i bpreab na súl. Rinneadh 4 eala bhána dos na páistí. Bhris na deora. Thosaigh siad ag gol go géar goirt, ag snagaireacht is ag sileadh na ndeor. Labhair Fionnuala. A Aoife! Cad tá déanta agat? Tá sibh curtha faoi gheasa agam. Beidh sibh anseo ar Loch Dairbhreach ar feadh 300 bliain san riocht sin mar ealaí agus 300 bliain eile ar Shruth na Maoile agus 300 bliain eile in Iorras Domhnann. É sin ráite d'imigh sí léi. D'imigh sí go dtí dún a hathar, a hathair an rí. Níor ceadaíodh dos na páistí teacht liom, ar sí. Ach níor, níor chuir sí an dallamullóg ar an rí. Thuig sé go maith. Trína fhiacla bhí sé ag rá, Bladar tóna, baothchaint. Thug sé an cluas bhodhar di. Cuirtear teachtaireacht chuig Lar! ar sé, agus cuireadh. Is ansin a tháinig amhras ar chroí Lar. D'imigh sé leis agus fuadar faoi an bóthar siar chuig dún an rí. Ag gabháil thar Loch Dairbhreach dó, chuala sé rud éigin, chuala sé glór álainn, binn, chuala sé na healaí, agus d'aithin sé an glór. Stop sé. Tháinig Fionnuala chuige, A athair, féach ar a bhfuil déanta ag Aoife. Thit an lug ar an lag ar Lar agus thit sé chun talaimh. Arís bhris na deora air. Thosaigh sé ag gol go géar goirt, ag snagaireacht is ag sileadh na ndeor. Dia le m'anam! Táim ciaptha, cráite, céasta, clipithe ag crácamas an tsaoil. Dála Aoife agus a tharla di, seo mar a tharla. Chomh luath is a chuala Badhbh Dearg an scéal, tháinig fearg mhór mhillteanach mharfach mhallachtach air, rug sé chuige féin a slaitín draíochta féin, bhuail sé Aoife leis, agus rinneadh deamhan aeir di. Shlóg an dorchadas scun scan í. Agus d'imigh sé, ar feadh a saoil, ag dul sall is anall, siar is aniar, anseo is ansiúd, gan suan, gan séan, gan sásamh. Nach bhfilleann an feall ar an bhfeallaire? Dála clann Lir, seo mar a tharla. Fágadh é, Conn, Fiachra agus Fionnuala san riocht sin mar ealaí. Bhí sciatháin in áit a lámha acu, cleití in áit a gcraicinn, gobanna in áit a mbéil. Ní raibh de dhaonnacht fágtha acu ach a nguthanna, a nglór. D'fhulaing siad ciapadh, cruatan is crá is crá croí i Loch Dairbhreach ar feadh 300 bliain. Arís, ciapadh, cruatan, crácamas, crá croí ar Shruth na Maoile ar feadh 300 eile. Ciapadh, cruatan, crácamas is crá croí in Iorras Domhnann ansin i gContae Mhaigh Eo ar feadh 300 bliain eile. Ach. Tagann an ghrian i ndiaidh na báistí, ar deireadh thiar thall, tháinig lá a bhfuascailte. Anois, le linn an 900 bliain móra fada groí sin. Mhair rud éigin. Mhair an ceol acu. Mhair a nguthanna. Mhair a nglór. Chanaidís. Chanaidís chuile lá den gheasa draíochta sin. Chanaidís caointe caoin. Chanaidís faoi ghlóir an domhain. Chanaidís faoi gach aon saghas rud. Lá amháin, d'éirigh an ghrian agus lonraigh sé síos ar na healaí. Má dhein, thit an cluimhreach díobh agus déanadh seanfhir ceann liath caite cromtha caola d'Aodh de Chana agus d'Fhiachra, déanadh bean críonna caite crom Fhionnuala. Agus, mar ba nós dóibh, mar ba ghnách dóibh, thosaigh siad ag canadh. Bhailigh na héanlaithe agus na hainmhithe isteach chucu ag éisteacht leis an gceol. Chan siad is chan siad is chan siad go dtí gur fhág a n-anamnacha a gcoirp. Ón lá sin amach, deirtear, creid é nó ná creid, má chuireann tú cluas le héisteachta ort, cloisfidh tú a gceol, a nguthanna, a nglór i mbéal na gaoithe. Sin é mo scéal, ní mise a chum ná a cheap.